Umsebenzi uqhubeki njengokwejwayelekile einkampanini kanye nasezikhungweni zikahulumeni njengoba zizama ukuthi ibhekane nezingqinamba ezidalwa ubhubhane lwesifo iCovid-19. Ezokuxhumana zibonakala ziba inkinga enkulu uma kumele kubanjwe imihlangano kusetshenziswa ubuchwepheshe besimanje. Izinto azisafani nakuqala. Amalungu aseParliament abamba inhlanganiso ngobuxhakaxhaka balamaxesha. Hello Slalo. Hello my friends. Namhlanje sikunika ingcebiso ngendlela zokuziphatha kulamaqonga. Ingcebiso yokuqala, qiniseka kuba uyabonakala. Splendid. Hi. Awubonakala, ngibona nje isifuba. Okwesibini, qiniseka kuba uyavakala. Comrade Monley, the sound from your side is very faint. I can't hear you. Okwesithathu, hlala kwindawo engenangxolo kwaye uqwalasele nezinto ezisemva kwakho. Kungubele ntoni kwakhala umleqo nje kwavela wena kwakhala umleqo in the background. Okugqibela, cima umboko ukuba awuthethi. The use of information and communication technology platforms available on the market at the rate that Parliament is currently employing is a new thing. But despite that, we have managed to have successful virtual committee meetings in the first week, and the institution has done very well to ensure that these platforms are exploited to enable the institution to fulfill its constitutional oversight functions. Ezingxaki zobuxhakaxhaka ayiyonto efumaneka eMzantsi Afrika kuphela, ngokuba neentlanganiso zamaqonga ozakuzo kwizizwe ezimanyeneyo zijongwe zezingxaki. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.